খাথংজাংনাই মাংফিলি কাছাই ফাইকা ama durga puja phaimani yagulo no trichum ketal baknani bagai joto lokorok no khabai khubai maya ganang khlaiye obakino bakmani mangpili kasai phakya NLFT president Porsenjit Deborma ni sak tharmungbai tini pagla hatiwo rignai risa joto lokorok no bakmani mangpili o pandawo manjaka NLFT president Porsenjit Deborma GS Bidandar Tirpura no khoboi NLFT ni adong tei adong juk songrok o pandawo phai manjak phaikya tangpok saka khnai di Ebo koyomu sunggo kumya phamai thầy cô phải cái đời một cảm giác anh đã có xem video nữa sau khi mình xuống dưới kita berforma ini ya bro Haris ini sengrignai bangmani main uddesho chini Hastafa Foundation ni active member of borokno borni je buri mothani committee ni proposal borok sungno horka je Durga Puja ni sikang kuno present dok sung rideman ka present rideman mani yagolo hke sungno je khapurnai hamjaknai rok sungno donate khlaika o donate ni bisingti sung orignai no bak khata total koijan ro bajakna sung to 3000 ni ready already list phaijak baksa rohka baksa committee ni yakti rohka baksa haya saya phaime rok tongo yowa haita main uddesho ke chini tipasa thansani ya priyo the membership active membership rokna sung kalai khatung khaja khaina ya jakha jasang mani pore chini executive committee rok sung asuk lai decision nakha tei sungno je hamjangnai kwbangma NGOs ba nini retirement officer rok kwbangma sungno khatung khajang donai rok kombe chuba khasu mani tinai ang wan chuka je obono orignai rinan samungo chung thepasani hene dini ni program no sung sanam kaoro dini o je jaga hangkai paglabari uihasing gausabani bisingo khobjago 24 Ramchandra ni bisingo khobjago jong tabuk tebo baknai jong already members somno list sanka o register jarangkha je register first ngai rno jong already distribute khlaika second time o nini bibinno village o thangai nai jong bakjang nai tate bagi rongma sir kai membership nai aro boda man abo membership nai aro ni bisingo jemon committee activities tongo baksa ekdom needy chuksi anukhung no jong help khlaiyota jong sudo obo simia abo kami thangnai samni nukhung kapla tong bo lama himimaya kalvat nangi tong jong obono bo sakbai thang ang nije sakbai thang no thangi nai maya jaga rok hoi kuno jora hangke bo chini officer ba chini je committee ni boro rok no jong a jaga ro horoi nari tongota tabu kai norok to nuguin tongna norok press media ni bisingti nai kwbangma ang je singje tabu non political organization no khlai tongo je boro hospitalize nidi chugya nu khungno chung thangi nayo boki sotik de abun naimani ya golo chungbano jamantei sini non political organization Hastafa Foundation ngi nai chung chubai tongo ta rang puisa phangthong
ba gari gora phangtong binnu khungo tam problem ngi tong oborno chung cho sini duty abo ti prasa thansani yapreni ekta naharmu aboni bagi joto sikla sikli ba okra chakra takuk tai bukuk jara amsaini sinti prasa thansani yaprena hamdak tenong numbas kanga abo bai chung bai thansang hanya bagai ngamano nong ni press media bising yang koyota Hamasa.